Хьайна запись йоьдуш ю шуна. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Тховса, тахана дона, Малаев Адам волча ховша ван ду, тӀаккха вайн ма хаьа дона, хӀо махкана хала бала тӀебеанчу хенахь, 1941-чу шарахь, тӀаккха мостагӀа тӀекхаьччу хенахь дона. Малаев Адам санна кегийрхой дона, дуккха а тӀам тӀе дӀа а бахана, кегий болуш а дона, баха дона, хаккхача а болуш дона. ТӀаккха мостагӀчо лета а летта, тӀаккха паргӀато, къийсам латтийна. ТӀаккха цо церан могӀарехь дона, хӀара Адам ву, тӀаккха хало, бала, массо а ма гина а ву, тӀаккха историяхь дуккха а яздина ду, вай дуьххьара немцо чубохучу хенахь, Белоруссин гӀалахь Брестехь дона, 400 сов герга дона, юкъерчу хьесапехь дона, лоруш бу, и кхин алсам хила а герга ду, тӀаккха цигахь нахчий хилла, гӀалгӀай, кхечу къаьмнийн дона, кегийрхой хилла дона, мостагӀа тӀекхаьччу хенахь, тӀом беллачу хенахь а дона. Долчу Ӏедало хьалха дона, и массо а ма довзуьйтуш, лахӀина тӀаьххьара дона гучу а даьлла. ТӀаккха вайн ма хаьа дона, вай яздархо Халид Ашаевс язйина книжка а ю, Брест крепость, Крепкий орешек аьлла, цуьнан кӀант кхин дона тӀехь дона, и дӀайола а йина дона, и чекхваьккхина а ю, оцунна юкъахь дуккха а гуш бу. Оцу могӀаршкахь юкъахь яздина вайн 12 де тӀам тӀехь аьлла дона, яздина Малаев Адамах лаьцна а ю. ТӀаккха суна ала луур дара дона, тӀаккха и санна кӀентий вай махкахь дуккха а хилла а бу. ТӀаккха тахана дона вай уьш бицбала йиш яц дона, церан дона уьш дукха бисина а бац, хӀинца оцу Брестский крепостехь дона дакъалоцуш тӀемаш беш, тахана бисина дона, висина шиъ бен, хӀара Малаев Адамий, иза Теркйистехь волу, иза ши-шиъ бен висина а вац, тӀаккха хӀинца хӀо Адамца дона, муха делахь а дона, хӀара гергара стаг бахьана долуш дона, кхин гергарло тасаделла дона, иштта вовшахкхета а гӀерташ дона, юкъахь марзо а йолуш дона, иштта болх бан гӀерташ хьадогӀуш ду, тӀаккха бакъдерг де дуьххьара кхуьнга хаттар хир дара сан дона, тӀаккха хӀара ша дона, махка аравала, тӀам тӀе аравалале дона, дуьххьара дона, армехь мича меттехь хилла, кхуьнан болх мичахь дӀаболабелла, тӀаккха цул тӀаьхьа мичахь кхаьчча, иштта дона, цхьацца хӀума дона, къамелехь кхин а дона, дийца аьтту хир бу, и дуьххьара цхьа хаттар дара сан дона, немцош тӀом дӀаболабалале дона хьо, дӀа мичара дӀаволавелла дона, арме кхайкхина хилла хьо, мичахь служить дина ахь, тӀаккха цигахь нахчий цхьаьна, гӀалгӀай, кхечу къаьмнийн дона, юкъаметтигаш муха хилла шу оцу кепара дона, иштта и цхьа хаттар дийр дара цул тӀаьхьа дона, вайн дан дезаш дерг хуур дара. Со дуьххьара болх бан волавелла учителем. 38-й, 39-й учебный год Лулара-Суьртахь, КӀентуьртахь даьккхина ас. ШолгӀачу шарахь, 39-й, 40-й учебный год Калмехь даьккхина, тхан юьртахь. КхоалгӀа учебный год дола ма-деллинехь, сентябрь дӀабелла, 9 октябрь со арми дӀавигна. 20-й год вина йолуш, тхайн делуш пхан ю, иза комендатурехь пайда боцчу хӀума тӀехь хийца а елла, ю, вазиттар дӀалаттош ю. Арми дӀавоьдуш я схода оцу Брестехь поезд тӀера охьа ма диссинехь, тхо машенах дига а дина, Брестский крепость чу дӀанисдира. Со сразу сан шина накъоста, тхо воппхи а вара делахь, и шиъ, вай шиъ дика грамотный вацара, хӀара шиъ хьехь грамота йолуш ву, соьца тхо полковой школе зачислить дира сразу. 333-й стрелковый полкехь, полковой школехь вина. И шина накъост полковой школа ца кхаьчча, малац командир бен вацахь а, кхо шо даккха деза, шаьш Ӏийр вац аьлла. ДӀавелира ишколера. Со Ӏад Ӏийра. Ишкола ца кхаьчча, старший рана елира цунна. Ну, документ не получил, война помешала. Цигахь бен кхин цхьанхьа служить ца дина, начиная с октября 40-го по 22 июня, начало войны, и по 12 июля, вот, по 4 июля. Цу Брестский крепость чу Ӏийна со даимана, тӀом беш а, бобалли. Кхечахь служить дина дац. Брестский крепость чуьра безвыходное положение массо а агӀор, юучунца, молчунца, снаряженица, боеприпасашца, оха ледара дара гӀуллакх. Ден де уьш ду герз, дӀадетта, схьадетта. Хастийта дан хӀума доцуш, кӀилдуьйш лаьтта аьлла. Кхин башха командный состав чохь яа яцара, случайно тхан полкехь висина цхьа лейтенант вара, Потапов бохуш. Цо дика команда до, цо дукха хӀуманаш лела а дира. Дика хан а хууш хиллера цунна. Юха шийтта де даьккхинчул тӀаьхьа, оха юуш йолу картошка а почти дӀаяьлла хьийза долуш яра. Оцу подвал чохь шортта картоф леза, охьайоьхна, запас. Кхин даа хӀума ца, и картошка Ӏаш дара. Уьш хӀинца дӀайолу кечлуш ю, тӀаккха хӀун дийр ду? Я мацалла веза, я немцех леталла веза аьлла, иштта шена йина. Цхьа гӀаз кхиош, цо оцу Потаповс разрешение елла. Мухе чу гӀо, буг чу а вахана, буг чу гӀо, кхин гена дӀа а вахана, Хотбалт метте хьала а ваьлла, тхойша по лесам дӀаволавелла. На восток. На чём? Ночью. Днём отдыхать до. Иштта доьлхуш, Барановиче кхача доьлчохь, Баранович уже метр, километр 3 бен йоцучу хенахь, оха ю, оха техника, немецкий техника ю и. Уже кое-какие крики слышно всё. А, хӀинца галваьлла вайша аьлла, юха эгар а ваьлла. ТӀаккха переходить до оха трасса. Хьун дехьа а гӀур, сехьа а ю, тхойша хьавогӀуш, хьун ю даиманна. ХӀинца хӀокху сехьа хьун юкъара ара а велла, дехьа йолчу хьун ю вала, тхойша трасси юккъе волуш а, тат-пап аьлла шира тӀе кхоьссина. Ара-рот аьлла автомат йолаелира. ТӀаккха тхойша охьа а велла, керсин Игорь кувет чу а веана, иза цунах зен ца хуьлуш висира, но автомат честно ца сацавора. ТӀаккха хьуна тап аьлла автомат сецира, тхойша хьалатаӀале мийра туьйхира суна а, накъостана а, шина салтичо, немцоша. Рус Ӏовха, аьлла, тӀелаьцна автомат. Иштта кара вахана со. Ну, кара а вахана, юха шолгӀа бутт ма бу уже тӀом болабелла. ДӀакхаьчча лагерехь, соьца служить еш массо а цо лагерехь ву. Нохчий бу, гӀазкхий бу, дуккха а бу. Йоккха лагерь яра и, в пределах около 100 тысяч стаг бара чохь. Пленный. Дукха ма бац, лаьтта, ну, тюрьмера арабевлла лаьтта дӀабегна цара. Уьйр ма йолу стаг, бархӀ стаг хьалха и дӀавигира цара. ТӀаккха дукха хан ялале, и гражданский форма йолу нах буй, уьш дӀалехьа бу немцоша. Чу баьхкина. Хьал, хьал, хьал. Та, ши и оьцу вуьйр вогӀу, и хьалох. Сан гергара а волуш, туьйсу цхьана армена а волуш. Оцу пенсий тӀехь вуьйш Мовлад бохуш, вара цхьа уьллу. И дӀавиги. Ой, хӀинца сан кхузахь накъост ма вара, хӀара дӀавигча, со сув вуьсу, аьлла, гӀалат дай цхьа дагахь. Сингаттам бу суна, уьш кеха болуш хьуна, со царна тӀаьхьаваьлла. Кеха ца ваьлла, ну, кеха хастал дӀавахана, цара ма волу бохуш. Уьш кеха болу ков тӀе дӀабахана, со цига царна тӀаьхьа хьоьжуш лаьтташ ву, адам генахь ма ду. Оцу юкъе схьаваьлла, ваьлла цхьана кхечу картохь пхьаьс лаьцна. Давай меня отведёшь, боху соьга. Оццул рада а волуш, чехка ялсхи а эцна, нохчийн юкъе ван го байтина, оцу юкъа оха бедарш хийцира, со араваьлла со гӀиргитта. Иштта лагерера араваьлла со. Лагерера араваьлчи, тхо Брестский тюрьме чу далийна, цхьа лагерь вахана, де хеза лагерь дигна, буьйса а хезна, шолгӀа дена, хьан дигна тхо Ӏаш, Бресте. Брест чу ма кхаьчна, тюрьме чу лаьхкина со. Тюрьме двор ю, не только дом. Лаьтта а дац, цалти а вац. Безачун чу лаьхкина. Живите как хотите, аьлла бан. Ну, цигахь пхи де даьккхира оха. Пропуск луш. Маттарна а пропуск ло, хьо мича вега олий, хаттам хоттий. Хьан родина Грозный аьлла, суна а, Мовладна а, Сатуй Ӏусман бохуш, Нуьйре кхин цхьа стаг вара. Дагестанера нохчийн мотт хууш. Кхин цхьаъ вара, и мила велахь, суьйлий велахь, гӀумки велахь. ХӀинца дага ца йогӀу, Ведан районера кхин цхьаъ вара, Хьусен бохуш. Муху оцу Ӏусман боху, Дала гечдойла цунна, немцоша вийра эхира. Оцо дицдолийра захало, процент дан деза вай аьлла. Дика ду аьлла, ладогӀалле, кӀезиг дукха хӀуманаш лелийра оха. Боху, и хаа ма-деллинехь немцоша, дуккха а нахана чӀогӀа вознаграждени йина, Ӏусман схьалацийтина. Нах салта ца лаьцна, нах схьа а лаьцна, дӀавелира. ТӀаккха цунна туьпаш тоьхнехь а, ирх веллехь, и дӀаваккхар тхуна хиъна, тхуна ца гойнехь, уже наха дуьйцу иза. ТӀаккха тхо цига дӀасадевлла. Цигара велча, Ростов кхоччуш гӀаш охьавеана со. И Белоруссица. И Ростов юха немцоша чу велла со. И просто бахьана долуш цхьа кӀира даьккхина, аравелла. ТӀаккха юха церан карта вахана, цу кӀегар вахана юха. Запорожьехь ву со тӀаккха. Из Ростова до Запорожья дӀа а вахана, город Пологи олуш цхьа жима гӀала ю, цу гӀалин район чу а йогӀуш, Конский раздор олуш цхьа юрт ю. Оцу юьрта чохь тхо буьйсех суьйта дуккха а бу, суьйта бац, нах бу, со саннарш дуккха а бу. ТӀаккха цхьаммо квартире ца вуьту, полиция должна распределить боху массара а, витахьара буьйсех чу ца вуьту. Ас ца дайча ю, управление, полиция управление ю, полиция еа, пхи-ялх саг валош. ХӀинца цаьрга тхо дӀадигийта валла бохуш, Ӏаш вац хьо, со. И кхоччохь: «Паспорт есть?» — аьлла хаьттина цунна. «Есть». «Иди сюда». ДӀавижа. ТӀаккха столяр, маляр, туда-сюда хоьттуш. «Сапожник есть?» — аьлла. «Есть», — аьлла, схьавеа. Со сапожник вац. Эла, эла, эла. Цхьа воккха стаг, пошли со мной, дӀавигина шайга. Уьш дӀабигина, белхаш байта бохуш хезна. Диснаш тӀаккха цара тешахь квартира дӀабоьлхур болуш. Нах дукха ма бу. ТӀаккха шайн цунна условия хӀоттура цара, шайн берашна тишъелмача, валенка тега, и дан, вай дан, гӀуллакх дийна, хуур дийна, хуур ду, давай, гӀист хьало, инструмент, всё будет, аьлла, ну. Цигахь ши кӀира даьккхина. Первый смена. И тайпа воккха хезна ма варрис, ира доху, воккха ма ши итт доху. БеӀ батахь болх бина. Оцу юьртахь хьайна. Цу юьртахь, Конский раздор, юьрт ю. ТӀаккха иза яккхаделча, мухо биъ бутт ма баьлла, цхьа хӀуманаш хаалуш хуьлу-кх, наблюдение елахь, къайлах велахь. Оцу цхьана метта мотт йохуш, тӀаккха полицейро лоцу. Немцой цигахь бан а бац юьртахь. ГӀалахь бу немцой. Аса цу полицейна лаца а лоций, оружие хьала, схьара оружие схьая боху, яц олу аса. ТӀаккха со дӀа а ву конторе, чу вуллу ца, колхозан конторе. Шаьш оцу Ӏаш волчу хӀусамехь оружие лахбойла. ТӀаккха хӀора буьйсанна суна ха деш цхьаъ ву, дийнахь кхин ву. Оцу суна буьйсанна ха деш волчо боху: «Дорогой, ты давай уходи, пока есть возможность. Я тебе просто жалею, ты можешь пропасть совсем. Если это твоё оружие найдут, тебе сразу расстреляют будут. А как ты обойдёшься? Тебя спросят, куда дел? Я как-нибудь выйду с положения». Уходи, ради бога. Со ца вуьйла. Лоду гулет тоже. После тӀехь баьхкина, геннара итт вогӀур ю. ТӀаккха сан пропуск ю. Лаьтта тӀе ма ву ваьккхина, тюрьманчик ву аьлла. ТӀаккха и тапча карор яц аьлла хетта цунна. ЧӀогӀа лаьцна велла иза. Шеко йолуш вара сайн мотт вуьйта аьлла хеташ. ТӀаккха и кхо буьйса дӀаяьлча, доьалгӀа дийнахь Ӏуьйранна и тапча карийра. Со дӀавигира тӀаккха, немцоша дӀавелира. Немцоша дӀа а велла, цара шолгӀа дийнахь дуьйна ле волийна, пхи-ялх дийнахь левира со, кхин цул тӀаьхьа ле ца вина, но оцу пхи-ялх дийнахь етт чӀогӀа йиттира цунна. На каждый отрицательный ответ 10 ударов. Ну, дезна тӀаккха тӀехула еттара. Ну, тӀехула еттахь, хӀинца охьа а, ара а охьавийша йолуш вацара. Оццул чӀогӀа деза. ТӀаккха нийсса бутт баьлла, тӀаккха со аравала ши кӀира дисинчу хенахь, со чу, в общем, со чувелла ши кӀира долучу хенахь, сан хьаша а волу цхьа воккха стаг гӀазкхи ву, и действительно партизан вара. И чувеллера подозрение йолуш. Ю, и дӀавахийти. Со аравала ши кӀира долуш. Ю, хьалха и расстрела приговор схьа а кхайкхина, как партизан, пойманный с оружием в руках, расстрелять аьлла. Ду приговор. Однако, ю, дин пауза, однако, учитывая его молодость, малое знакомство с властями как советской, так и немецкой, расстрел заменить 20 ударом по голому телу. ХӀинца. Ну, и дерриге дийцина вер вац, оказывается, и гӀуллакх дина хилла комендант ву. Майор звание йолу немецкий. армии, комендант служить ву и, майор. Комендант города ву и. ТӀаккха со чу ваьлла лебераш, вайн КГБ-сан СД олуш, церан цхьа орган ю. СД. СД боху. А, СД. Sicherungsdienst боху маьӀна ду цуьнан. Немцийн маттахь. Sicherung — осторожность, Dienst — служба. Служба безопасности. Вай КГБ боху, и ма дара. ТӀаккха цо оцу СД начальнике дийцина курс ду, тоьшаш ма тоху туда-сюда. Суна тӀаьхьа хьан хьан ву, хьан яц. ТӀаккха суна и приговор доьшуш, и комендант хила цу чохь. Йо, и приговор дешна а девлла, хӀинца суна гӀо етта йолаелли, дӀавоьдуш, аьлла цо оцу полицешка. Шаьш цунна наказание йина ма дойла, комментарий дӀаваийта аьлла. ТӀаккха со дӀа а ца вахийташ, цара когаш-куьйгаш дихкина ду сан, еттачу хенахь. Йихкина йолуш куьйгаш дӀалаьцна ши сарте ву, ши полицей ву. ТӀеетташ цхьа полицей ву, ягаръеш немцо ву. Контролировать. ТӀаккха шаьш тоьхна ас 12-зза ягарйира, цул тӀаьхьа я потерял чувство. Шаьш бовла ма бала когаш-куьйгаш дӀа а цара чу кхоьссина. Корта лаьцна ма хилча, самаваьлча санна хийтира суна, ну, хьаьттах ца вала. Ас дина са а даьӀна, хиш хьала а вайна, пен текх, пен тӀе а ван, пен ловш хьалагӀатта, дехьа чу веана, со левина чоь ю как раз лезий. Цу чохь тол ду, гӀант ду. Цу гӀант тӀе вахана сан йиш яцара, иштта лактами тол тӀехь упарат дина. СадоӀуш Ӏаш ву, цхьа ах сахьт даьлча хьан вайн шина палка такхийна вахана ваьлла. Камера чу кхоьссина. Цу чохь ши гӀазкхи ву, цуьнца даиман кхоъ ву цу чохь. Цхьаъ а секретарь обком комсомола ву, цхьаъ а капитан Черноморского флота ву. Ши партан ву лаьцна ву. Ну, цара ден тӀехь яа хӀума яхьара, хӀинца цо полицейски такха а вина вайна чу кхоьссича, муха и дан хаьа уьш цара къа а хетта, суна и егги шайн цӀера доьзало еана яа хӀума хьалха а елла, хьан нийзарг хар вуьту цуьнан аьлла. ХӀун яийтира те? И хӀума и жима садан со пӀелг доьлчу хенахь, юха ара а ваьккхина, дӀавуьгу со. Комендантна телефон тоьхна, и схьа ца ваийта аьлла. Цо бохуш, хӀорш кхета ма ца кхета. Фамилия яхча, муха кхета а кхета. Со дӀавуьгу и топ лаьцна, как арестант. Комендатура дӀакхаьчча, комендатура территориальный здани чохь ю. Хой тӀера охьавогӀу и комендант, и арара синуьйш вай тхой дуьхьа доьлхуьйтина юкъа. И кхоччуш сан буржалш ка тоххалас хьовзийна мийра тохху, шен тепа ца кхаьчна, Ӏонкар бесар дӀавахийтира пайтар. Хьо тхайн бахьаш хӀума тхо юьттахьа, переводчико, перевод йо. ХӀара стаг мукъа ваьлча, мукъа хӀума тӀе дахьа, тӀаьхьара гер дӀа хӀунда даьккхина боху. Ну, яра а ваьккхина, со чу вуьгу, велча куьг тоху, ком, ком аьлла. И шен стол йохка дуьхьал хиъна, цо иккхул хиъна, оццигахь переводчик ву, хабар дуьйцу цо шуьга дуккха а, перевод еш. Цхьацца хьехар доккху цо. Кхузахь ма Ӏелахь боху, кхузара дӀавалалахь боху, хӀинца хьо мукъа ваьлча, кхуза Ӏан мегар дац хьан боху. Кхин сонан дерг ца дуьйцу. Ткъа тӀаьхьа и переводчик шен маттахь дан араваьккхина цо, и террор хьажа вахана суна а гуш. И ара ма ваьлла, оцу коменданто сан кисана аьлла, кехат белла. Цхьа а даьхна со деша, катоьхна а даьхна, юха кисана таӀий, здесь нельзя бохуш санна. Эх, со а кхийти, юха переводчик цхьа ма веана, хаьтти, лоцуш ахча дарий хьоьга? Дара, мел дара? 45 марка. Меллаша кисана схьаяхна 45 марка хьаелла цу комендантна. И схьаелла, кхин вист ца хуьлуш, цу переводчика хӀума а ца хуьлуш, аьлла сан куьг лаьцна: «Счастливо!» Элира цо гӀазкхийн маттахь. ЦӀена! Кхин дош ца элира. Эх, ара а велла, со хӀинца гӀалех аравелча бен аса кехат схьа а ца доккху, деша долу ду аса кехат. Из-под расстрела вывел я тебе, вот. Перед начальником СД я нашёл такой мотив, что этот человек не русский, но он обладает чисто русским языком, значит, имеет высшее образование. А человек с высшим образованием должен быть обязательно коммунист. А коммунист, приманный с оружием в руках, должен быть начальник партизанского отряда. Его не надо расстрелять, надо наказать телесно и отпустить, чтобы поймать со всем отрядом вместе. А ты используй его услугу, как отцовскую, и уходи отсюда подальше. Иначе тебя расстреляют там, где встретят, аьлла. Юха нисса шиъ долу суна гучуделла ма дара. Суьйта тӀора вийцина воккха стаг вуй. Иза юха цхьана дийнахь сан кӀира долу, со араваьлла ши кӀира долчу хенахь, Церан цӀера хьа а валийна, оцу полицейски участке а валийна, цу чохь йиттина подвалаш и охьакхоьссина, догӀу дӀабахна. ТӀаккха уггар хьалха ас вахана ши кӀира даьккхина хӀусамнана, йоккха стаг еана суна. Сынок, мою дочь забирают в Германию, поезжай до неё, я тебе заплачу большие деньги. Хорошо, со вахана. Восемь человек из этого села забирают в город на комиссию. Со цу юкъа. Варна, дӀадигна, гӀаш ца дахийтина. Колхоз ма уьш вац, даьхни ду. ТӀаккха очередь бичу ца бохуьйту, сан очередь тӀе ма кхаьчча, чу и кхин сени чохь. Чу ма ваьлла, аьтту агӀор дӀавирча, и чу ваьлла неӀ ю, цу чохь комиссия врачебный. Йо, сени йоккха ду, сонех цхьана бахьана толсу Левин следователь переводчик. Чу волуш чохь, кам, кам, бо. А ты вахан. Что? Германию хотел испачкать? Таких, как ты, грязных людей мы не поставляем. Вон отсюда, арехать. Ах, хӀинца коменданто суна толчу гварда полицай вуй, цо суна паспорт доккхуш аьлла, со цӀа ма веана, ван веана, со ваха хӀусаме веана. Ас паспорт доккхур ду украинский. А, и паспорт дӀагӀур хуьлу, Ӏа мегар дац боху, цо ши. А хӀинца ши кӀира даьлла, паспорт хила декхар ду, хьан со участке вуй, полици. Эх, чу аьлла дуккха полицайш бу, Николай велахь аравала хьаьжча. Чу а вуьйла цхьаммо, его нет здесь. Эх, цо и муха бахьа, юха вогӀур хир ву бохуш, цига хӀоьттина лаьтташ чо ву, и мациг хьаваьттина, тохале ши немцо ву. Тохале со ара эккхийтина, Германия грязные люди аьлла вуй, и шиъ схьаваьттина. И кхоччу мацигал Ӏаваьттина и следователь. Погоны тӀехь кугиш йолуш, дан ца йохуш, офицер вара-кх. И суна тӀе веа, вайша мацигал дӀа а хӀоттийна, тӀаьхьа вогӀуш ву. Метров 10 генара. ТӀаккха хеттар до цо тӀаккха. Йо, цо суна перевод йо. Германи вахана уьш вуьйхьа бо, ву бахьа. Хорошо, работай в колхозе, хорошо. Примером, покажи примером. Мы тебя отправим в ближайшее время в Германию. Я понял, в чём дело. В ближайшее время отправим, боху. ХӀара. Ву коменданте ма аллара ма догӀу. Ах, уьш чу баха, мациг арахь, со цига лаьтташ ву, одноэтажный здани елахь, кхо долуш подвал яц те. Оцу подвал чу араваьхна хьавалуш ву казаков. Цхьа. Ас ма аьлла, Ӏуьйранна цхьа а вайна, йиттина, хьажа валлалц. ТӀаккха оцу чу вахна, наб хӀинца сарахь и чекхвахна, дӀаваккха баьхкина хьажа. ТӀаккха и эцу хьолехь и гичи, и цаьрга чу а вигчи, еана ши гур хӀургам схьаветти. ХӀинца и араваккха боху, аьлла, со дӀа кус чу Ӏуьйра дӀалиъна, цаьрга кхин со вуй ца хаьа. И казак араваьккха варна тӀе а хайна, топкарахь полици юхе а хайна, и варна араели, и Ӏуьллух ара йолуш ши немца ара мацигахь тӀаьхьа вахана. Со хьоьжуш Ӏаш. Ӏуьллух ара духкина вале цхьа овраг яра цигахь, кругом оврагаш дукха яра цигахь. Оцу овраг йисте а хӀоттийна, тах-тах аьлла, ши тайпа хет йоху. И чу кхоьссина дӀабахара уьш. ХӀинца уьш кхуза цхьабаккхарна кхоьруш, оцу юьрта юкъа боккха некъ бу цига баккхарна. Аравала ца ваьккхина. Со волуш, Ӏайла со хьоьжуш Ӏаш. Оцу шен и цунна растал йинчу меттера, дӀабоьдуш некъ бу Азовский море тӀера, Бердичевш гӀалара, Мелитополе гойтуш. Оцу и мацигал дӀаяхна, тӀаккха со аравелла. Аравелла чехккхина дӀавоьду со. Охьане ю, веха фуст ю цигахь. И полици шу тӀехь яра. ТӀаккха наггахь тӀаьхьенна юхахьаьжча, тӀаьхьа кхоссавелла вогӀуш стаг ву. ШолгӀа, кхузткъа юхахьажале бан лап аьлла бецкъа куьг тоьхна. Ты видел эту картину, боху. ХӀара сан хьаша Николай ву. Видел, боху ас. Коль видел, пересказывать не стоит. Давай уходи, ради бога, без паспорта. А то тебе ждёт сюда казаков, боху. Цу полици. А, ва, лаьрахь ша хаттар, ша чохь вара хьуна, боху. Я не хотел нас выдать, чтобы они знали наше знакомство. Иштта герга хиларх хьалхарчу. Йо, цул тӀаьхьа иза заседание куьг лаьцна дӀавахара, Ӏаьржа яьлла, со сайн хӀума гена дӀавоьду, эла ара а ваьлла, совхоз, колхоз писникахь ю и йохкуш Ӏаш. Цхьа кӀант хьо, воккха стаг ву, шо а ца доху, воккха кӀант ву, Ӏовдал ву, и бира а дукха йоккха стаг ю. ТӀаккха ма кхаьчна, сан чолдо коча цхьа даккха, дитахьара цуьнга дӀа а делла. Со схьакинчийша охьахиъна, примерно тхойша нах къаьстина, цхьа сахьт, ши сахьт долучу хенахь. ХӀонца аьлла, неӀ йина, муьлхха те хьаьжча, чохь лампа яц, цхьа Ӏоьгам яц латийна. Цуьнга хьоьжуш цуьнга. Халла киншка йоьшуш Ӏаш ву со. Николай ваха. Берриг буьзна суна некъан палат яхна. Яха. ШолгӀа ден Ӏуьйранна цигара дахана тӀе а ваьлла.